aeg tagasi, mõned aastat tagasi, kaks aastat tagasi vist, ma avalsin siukse video nagu jooksmine, siukse minifilm. Ma rääkisin seal reegelt sellest, kuidas mulle meeldib joosta ja kuidas ma alati valin raskema tee. Ja siis mingi aeg peale seda, kui ma selle video avaldasin, siis järjest rohkem, kui ma seda vaatasin, siis järjest rohkem ma sain aru, et see ei ole tegelikult mina, kes seal videos jookseb ja neid asju ütleb. Et see on vale vaatenurk minust endast, minu poolt nagu. Lihtsalt igakord, kui ma seda videot vaatasin, siis ma sain aru järjest rohkem, et see ei ole mina ja need sõnad, mis ma seal ütlen, et ma ei ela nende sõnade kõrguselt. Ja siis see järjest rohkem hakkas mind sööma seest. Ja siis ma lihtsalt tegin selle video privaatseks, et keegi ei näeks seda. Aga nüüd ma uuesti tegin selle avalikuks, et see video aitas mul kasvada selles mõttes, et ma ei saa kunagi olla keegi teine kui Oskar Kivilaan. Selle video nime on jooksmine, mitte minna vaadata seda, kui te juba näinud ei ole. Casey Neistati videost on see põhimõtteliselt sõnasõnalt maha tehtud. Nii et. Aga mul oli ikkagi pull seda teha ja ma olin suht õnnelik, kui ma selle valmis sain, aga lihtsalt see ei olnud mina, kes seal videos neid asju ütles. See oli mingi vale perspektiiv minust endast. Tänasse videosse tuleb meil õige jooksuvend, kes saab elada nende sõnade kõrguselt. Tema nime on Mart ja varsti tutvume temaga. Enne kui me läheme Mardiga tuttavaks saame, siis me teeme pildijahi ära. Hashtag värk. Me teeme kiire pildijahi, et mul oleks rohkem aega videoga tegeleda. Seega ma teen lihtsalt endast pilti, kuna see kõik on siin minu töö praegu. Ma armastan seda. Et nagu kahte sorti tööd ongi olemas, et kas sa armastad seda tööd, mida sa teed või ei armasta. Kui sa ei armasta, siis ennast vihkad igakord, kui sa tööle pead minema. Ütleme, et sa küürid nõusid kuskil, siis su elu madal punkt ja siis selles madal punktis ongi just kõige parem leida üles see asi, mida sa tegelikult teha tahad, sest sul on nii palju aega mõelda selle peale, kuidas sa võisid sadat muud asja teha, mis sulle meeldib tegelikult teha. Ja see siin, need videod ja teie, olete see töö ja asi, mida maa teha saan, jutustada lugusid, anda motivatsiooni ja inspiratsiooni teile kõigile. Alustame! Raske on sisse ka näha. Seda ei ole siin. Ta juba läks jooksma. Läheme püüame ta kinni.
ei ole lihtne siin seda rattaga sõita. Ma virisin, et ma siin rattaga sõidan. Aga Mart jookseb kolmandat ringi ümber Viljandi järve täna. Tšekke kui ilus siin on. Winter Wonderland. Talve muinas. Hakkame juba muretsema. Äkki ma ei saa seda kätte. Ja me peame ta kinni püüdma. Muidu ei ole siin mingit piir olnud, aga ilus thumbnaili. Jaa, me vajame seda piir olnud. Edasi! Põhimõtteliselt ringi peale teinud Viljandi järvele ja ma ei näe, ei ole teda kuskil näinud. Põhimõtteliselt, ma ei kujuta ette, mis kala on. Me leidsime ta. Joo! Mul on ringi peal juba. Kus kaudu sa käisid? Ja sul on kolmas ringi. Kus? Saad üle. Usku võtku või? Ei jõudnud. Ma ei hakka valetama. Ma hakkasin juba mõtlema, et kui ma ei saa seda storyt. Full vend, ma lihtsalt jõudnud tale järgi. Sain teada, et Mart läheb ühele ringile veel. Selles mõttes, et normaalne. Ise ei viitsiks nelja ringi joosta. Ma küsin, et ma olen küsimust, et ta saaks oma iluga edasi minna ja mitte ma ei tüütaks teda, et ma saaks minna videot kokku panema. Tüütsin mingi haige numbri, kui raastis olime, et mitu kilti see jooksid üks päeva. No see oli 26 tunniga. Ah, noh. See oli 171. 26 tundi. Ma ei saa aru, kuidas. Kaua sa magasid siis või? Ei magandki. Ah. Järjest paremaks tähem. Oled ennast vigastanud ka nagu mingi jooksuga või? Ei ole. Rattaga ära. Rattaga olen. Kuidas sa nagu ennast motiveerid, kui sa ei taha üldse jooksma minna? Nagu lihtsalt ei viitsi minna. Raudselt on seda. No eks ma siis, kui ma tõesti ei viitsi minna, siis ma vahepeal ei lähegi lihtsalt. Aga üldiselt ikka lähen, sest ma tean, et sest tulemus on pärast tasu vare lihtsalt. Siis kui või jooksed, siis on nagu mahe juba. See on mahe. Mis sul nagu kõige põllim jooksu kogemus on olnud, nagu et oled äkki näinud midagi või midagi pull on juhtunud või mingi hea tunne on olnud või mis jooksu, kui sa kõige rohkem rahva oled? Eks see kõige pikem otse sellega ma arvan, et ma olen 170. ma jääks isegi rahule sellega. Mis silmaga sulle meeldib kõige rohkem joosta? Mida, ma ei ole väga nagu ma valiune. Lähen ikka iga ilmaga. Aga nagu äkki nagu mingi ilm on just tekitab mingi spetsiaal, mingi ägeda tunde või
Näiteks kui ma jooksmus käin, siis mulle meeldib räägelt vihmaga joosta. Vihmaga on küll päris hea, jah. Ja, sõike rahulik vihm on, ei ole mingit tormiga midagi. Sõike. Nagu sõikest räägelt pulli tunde tekitab, nagu räägel power oleks või midagi. Ma küsin siis selle väga maitsva küsimuse. Miks sa jooksed üldse? Ma jooksen oma hinge evolutsiooni heaks. God damn, see on hea vastus. Normaalne. No, tundub, et sa oled natukene, et sul on probleem selle jooksmisega, et veits on nagu sõltuvuses. Jah. Abi ei ole tarvud ka otsida. Jah, üks minema psikoloogi juurde. Tere, ma ei saa lihtsalt, ma pean jooksma. Muud ei olegi küsida midagi, et soovin sulle head neljandat ringi. Jah. Palju see kokku teed, mingi 48 kilti täna. Räige. Isegi tuleb 50 ära. Ah, no jah, sa teed neid lisaotsusid ka. Eks tõusu ka, see on tahaks. Palju mul pärast nii tõusumeetrit tuleb, see on huvitav. Rausselt tuleb üle kildi ära. Kuule, ma pean minema, muidu mul hakkab külm. Jaa, muidugi. Thanks, et vastasid küsimustele. Võtan oma asjad ka tagant ruttu. Ma lõpetan selle episoodi ühe koodiga. Ma ei leidnud üles, et kes seda originaalselt ütles, vahet ei olegi. Kood on selline. Harjumus on inimese parim sõber või siis halvim vaenlane. Ja see, et ma saan Mardile natuke nalja viskasin, lolli nalja, et kas sa oled sõltuvuses, kas sa peaksid abi ütsima, väga naljakas. Siis tegelikult Mardi harjumus on kindlasti tema parim sõber. Ja väga äge, et ta nii reegelt hullu paneb sellega. Ja thanks Mart, et tulid saatesse, thanks Renek, et tulid ka ükskord saatesse ja thanks, et mulle söökord ka ratast lähevist. Ja muud ei olegi, kui et sain kõik kõeldudest. Ja me järgmise osas! Tšau!